បាទសូមជំរាបសួរដល់បងបងប្អូនបងប្អូនទាំងអស់ដែលកំពុងទស្សនាតាមប្រព័ន្ធ YouTube បាទបាទនៅវេលានេះខ្ញុំបាទតំណាងក្រុមហ៊ុន ABC ក៏លើកប្រធានបទមួយទៀតតកតងទៅនឹងបញ្ហាឈឺក្បាលបាទគឺប្រភេទឈឺក្បាលទី5បាទទី5បាទឈឺក្បាលទាំងអស់មាន16ប្រភេទ11អធិស្ស្រ័យ11ប្រភេទប៉ុន្តែឥឡូវនេះតាទី5បាទទី5បាទអញ្ចឹងបងបងប្អូនអាចអញ្ជើញតាមដានណាទស្សនាស្វែងយល់ពីរឿងរ៉ាវនៃបញ្ហាសុខភាពជាពិសេសបញ្ហាឈឺក្បាលប្រភេទទី5នេះបាទកម្មវិធីនេះគឺឧបត្ថម្ភដោយក្រុមហ៊ុន ABC ហើយក្រុមហ៊ុន ABC ជាក្រុមហ៊ុនចែកចាយនៅផលិតផលអាហារបំពន់សុខភាពដែលមានបទពិសោធន៍នៅក្នុងការដោះស្រាយសុខភាពនេះជាង20ឆ្នាំហើយមានចំណេះដឹងគ្រប់គ្រាន់មានផលិតផលគ្រប់គ្រាន់សម្រាប់បងបងប្អូនប្អូនដែលមានបំណងចង់បានផលិតផលក៏ដូចជាចង់ពិគ្រោះយោបល់ដោះស្រាយបញ្ហាសុខភាពអាចជួយតាក់ទងមកផ្ទះលេខបាទក្រុមហ៊ុននៅផ្ទះលេខ266ផ្លូវលេខ150ក្រោយមន្ទីរពេទ្យលោកសំចម្ងាយប្រហែលជា250ម៉ែត្រតាក់ទងលេខទូរស័ព្ទបាទមាន012 98 11 25 015 9811 25 088តាមលេខ8មួយទៀត98 11 25បាទសម្រាប់បងបងប្អូនប្អូនដែលមានបំណងចង់ស្វែងយល់ពីរឿងសុខភាពបាទគឺអាចអញ្ជើញចូលមើល YouTube បាទ YouTube យើងវាយពាក្យថា EBC ពន្លឺសុខភាព EBC នឹងជាភាសាអង់គ្លេសហើយដកឃ្លាបន្តិចទៅគឺពន្លឺសុខភាពបាទ YouTube channel ហ្នឹងគឺ EBC ពន្លឺសុខភាពណាពន្លឺសុខភាពសក់ខ្មែរវិញបាទអញ្ចឹងអាចអញ្ជើញចូលមើលចុះនៅក្នុងនោះមានច្រើនណាស់ដែលខ្ញុំបានរៀបរាប់តកតងបញ្ហាសុខភាពបាទពន្យល់ពីចំណេះដឹងនីមួយមួយហើយ page ហ្នឹងក៏អញ្ចឹងដែរ EBC ពន្លឺសុខភាពបាទ EBC ពន្លឺសុខភាពហើយនឹង Facebook ប៉ាងលីហៅបាទឈ្មោះខ្ញុំបាទផ្ទាល់ហើយនឹង Facebook មួយទៀតនោះប៉ាងញឿនហើយនឹង page ហ្នឹងក៏ប៉ាងលីហើដែរហើយ page មួយទៀតនោះប៉ាងលីហើ EBC ហើយ page មួយទៀតនោះស្រឡាញ់សុខភាពបាទអញ្ចឹងយើងមាន page មាន Facebook ក្នុងនឹង complete សម្រាប់បងបងប្អូនប្អូនដែលមានបំណងចង់បានគឺអាចតំណាក់តំណងបាទនៅប្រព័ន្ធសង្គមទាំងអស់នេះហើយនឹងជាពិសេសប្រព័ន្ធលេខទូរស័ព្ទមានស្រាប់បាទអញ្ចឹងតកតងទៅនឹងជំងឺឈឺក្បាលបាទជំងឺឈឺក្បាលនេះដឹងហើយថាមានដល់11ប្រភេទឯណោះបាទឈឺក្បាលនឹងច្រើនសន្តានណាយើងឃើញហើយឈឺក្បាលនឹងតរមូលហេតុមិនឃើញចឹងដោះស្រាយអត់ចេញទេបាទមានជំងឺឈឺក្បាលរោគសញ្ញានិងមូលហេតុខុសៗគ្នានឹងច្រើនប្រភេទភាគច្រើននៃជំងឺឈឺក្បាលមិនបង្កបញ្ហាធ្ងន់ធ្ងរអីទេក៏ប៉ុន្តែការស្គាល់និងដឹងពីមូលហេតុណាដែលបង្កជំងឺហ្នឹងគឺថាជាមធ្យោបាយដោះស្រាយនៃបញ្ហាសុខភាពនឹងបានល្អបំផុតបើយើងអត់បានដឹងពីមូលហេតុទេដោះអត់ចេញគាត់មកទុបមកទល់មកទុបមកទល់ហើយជំងឺកាន់ធ្ងន់ក៏អាចថាបានដែរដូច្នេះការស្វែងយល់ពីមូលហេតុរោគសញ្ញានៃការបង្កជំងឺនោះតើវាមានមូលហេតុយ៉ាងណាខ្លះហើយវាបង្ហាញភិនភាក់លក្ខណៈយ៉ាងណាអញ្ចឹងអញ្ជើញទស្សនានៅខ្សែវីដេអូហ្នឹងដែលចូលទៅដល់ជំងឺឈឺក្បាលទី5បាទបាទទី5នេះគឺជំងឺឈឺក្បាលដែលយើងហៅថា head injury headache ជំងឺឈឺក្បាលដែលធ្លាប់មានរបួសក្បាលបាទធ្លាប់មានរបួសក្បាលអាហ្នឹងជំងឺឈឺក្បាលហ្នឹងយើងអាចនឹងសម្គាល់ដឹងបាទអាចសម្គាល់ដឹងព្រោះយើងធ្លាប់មានរបួសក្បាលឧទាហរណ៍ថាដួលបោកឬក៏ធ្លាក់អ្វីត្រូវអីចឹងណាបាទដល់ហើយវានៅឈឺអញ្ចឹងទៅក៏បាត់ទៅព្យាបាលបាត់ទៅប៉ុន្តែបានក្រោយមកទៀតឈឺទៀតមកនេះអាចជំងឺឈឺក្បាលហ្នឹងក៏យើងមិនពិបាកក្នុងការស្គាល់ភិនភាគលក្ខណៈដែរព្រោះវាជាការបង្ករបួសស្នាមណាដែលប៉ះពាល់ទៅលើលលាក្បាលយើងណាធ្លាក់អ្វីត្រូវអញ្ចឹងមកណាឬក៏ដួលប៉ះមកក្បាលអីចឹងទៅហើយយើងព្យាបាលជាហើយប៉ុន្តែបាន5 6ខែក្រោយក៏ឈឺទៀតជួនកាលរហូតទៅដល់មួយឆ្នាំពីរឆ្នាំរហូតទៅដល់យូរចឹងហ្នឹងទៀតក៏មានដែរអាជំងឺឈឺក្បាលប្រភេទហ្នឹងគឺថាអាសាកើតមានដែរណាអ្នកដែលធ្លាប់មានបញ្ហាចឹងគឺកើតមានណាអញ្ចឹងហើយបានថាពេលទៀមទាការដោះស្រាយព្យាបាលហ្នឹងឲ្យត្រឹមត្រូវដែរ
bà mình chẳng tế vì ăn nghề chi á bà vì ăn nghề chi á vì nấu đành chăng bà nấu đành chư chăng ấy là có nguồn là có sao đó xây lược bằng hai sổ phép đó bà chăng là dân dô bị chung ngư chư có báo bà phê tì prám cư bà phê injury head injury đó mình đây là chung ngư chư có báo bếp cái hào thà rồi buộc bà rồi buộc bà chúng ta dân đùa là chăng đó rồi bầu bà bây chăng thầy và chủng ngữ chữ bào chia prophet chủng ngữ chữ bào bài buộc bào chia prophet chủng ngữ chữ bào để các lần xa chia mày nấu chấm cần lấy để thọp rồi buộc bằng tòa bị chia rồi buộc nám rứ có ba từng kịch các bào ai miễn là dạng bê lấy rứ có dũ nấu bê đá riêng cái lẽ cho rứ không sự thàn phép chủng ngữ xây tiền và chủng ngữ nắng cứ với các lần tiền chia tu tử thọ mà đá dân cả là buộc nám chẳng tấu chia bào dân thạch chia ấy bố với bát chư nó đọc bát chư dân thạch chia ấy và còn thấy chung cáo với ai giờ dạy về khlấy cả một tiệt rứ có chung cáo với dù một tịch đại còn thấy bà tam để bọt bị sọt máu cứ thay chỉ ngư chư các bà để bố sân ám ý dân kích ọt phót đấy bà nẹ để thuộc miền chẳng cứ kích ọt phót đấy còn là môn đường cao dù chạm kích ọt phót dạng mạch miền đấy thay ai bay khai cả rối miền ca chư lăng vinh của miền rứ có một môi khai cả rối rứ có rồi hốt đòn mạch chân ám rứ có pi chân ám rứ có bay bốn pram chân ám của miền này miền này thập phê chừng ngư nó cứ nâng lọp lần quỳnh dân hào thập xa thật lọp chẳng á ná nè rư có bà nó bê đà riêng cái lại chỗ với đại khát thì chưa bà đại khát chưa chẳng hãy bàn thà chỉ ngư ní bà sân là dương túp skát có đôi chiếc chia ba thật cũng ôi về chứ à nâng tòa tại dương dù đắng hay dương miền ca prà bà lật phò lại mòm tòa mà bà ọt miền bà tích tui ấy cả tê chẳng ngư nâng ná phố đâm bây ở chia xa đâm bây ở chia xa thằng sông từ ca prà bà lật phò từ ca dù đắng thay tóm phố chẳng ngư nâng này ngày nào môi đời đến ca dịch lại cho chấp đánh chư thế này bà rô bố xin nam có bà lại đang cứ chấp đánh chư cái lại để chư đang lại để bà rô bố năng bà chẳng hãy bàn thà lấy chẳng ngư chư các bà lý mình bà dô lê phố dương về miền hẹt bị đàm tì màu nè đàn chẳng tới về ai nâng nó mà chư tiệt bà chẳng dô lá ná chẳng ngư chư các bà lập hết kẻ hào rộng bùa nam các bà và tỏa bị chia hết chư tiệt nè bà chẳng ạ tùy hò ta chẳng ạ nè đùa nè rư có bà bia thở kì quay thở kì bọc thở kì xây chẳng tới nè ấy chư ấy đòi chẳng tới ngay cao yếu màu chư tiệt rốt xa nhà nê chẳng ngư chư các bà lập hết rộng bùa nam đi chỉ mỗi bánh hai chư các bà đau yếu rộng bùa việc tay tại cả miền bằng hai chữ các báo đừng uất rôm chỉ môi đừng vừa một phòng này nó là đang chư chư trắng bà đó về vật cao đang chung cao chư khả năng uất bà chư khả năng uất đấy vừa một bà vừa một anh đang chán cao cao xa chỉ thôi bà đoàn tiến đó nè mấy là chư của bông là tự lộ buồn đang mấy này vì chia hai bà đầu cao xa thiết chúng các tình chẳng ạ bà đang đang lò máu cả chư các báo đang sinh nhà vía đấy chỉ rương đại dương nị dây tớ cứ kích mình nghe phát đấy à chứ ba bài năng viên là ca là quỳnh để tam sự kê đấy đâm bay kích phát khác tòa tại thời gian na chia ba về chia địa bàn vậy chẳng á ba năng ngày chứ muốn u để chẳng đấy ba miễn pa nhà bị bạ tròn chấm năng bắt đầu ở rồng ba phù à chứ ngư nếu bị pa khu ba chẳng bị pa khu ba à ca tròn chấm mới về dạ bài phù pa từng kích về miễn cả lần đầu cái ta fc với pa từng kích đời chẳng ca tròn chấm và ca đau ở rắm cứ miền ca lồng bạc và vô bị chư ở tập đau từ mấy cá là tôi bị chư các bạn xí có đau bán đấy hay tập bị chư các bạn của phép này can để dập từ tiền bị bơm bùa nam nữa đời chẳng đau ở rắm mặt bán đấy chẳng liên sốt cả đau ca tròn chấm xí nhưng có miền ca lồng bạc và hay chẳng hạn về bà bò cà nghe và chạm thằng này sẽ mẹ để thua ca sẽ mẹ sơ để liên sâu đấy của bạn đấy nó và đẹp là đôi bàn lực lắng hỗ đòn quế như rồi đòi chú đấy và bà khả năng quế hỗ đòi e rơ của các bạn ấy gọi thả bạn này và ở quay đây xong khăn tiết cứ hưng để chia và nó bạc nguồn hưng với si son từ lơ ca bà hồ tiêu đã lớn chạy đó được mà đông để chia đi chẳng tờ rồi gặp này đà mùi chẳng tờ để bà bò thì chuyện nó ai hưng bà ai hưng ai
chư tình nít tình nút bởi này dạy chân ta chư cái chân co chân mỏ xây lưu kạp bạc bà xây lưu kạp bạc bố nếu bởi này cái chân co nếu chư cái chân co ta nào bởi này chịa hưng thì chịa ta bởi này ta ná chư tình năng ta hay bà chư cái lấy ta đã lấy nó để cồm khlắng thòm đá cả nà bạc bí về cồm khăn ông ạ bà cồm khăn ông ạ ai lưu lìa các bà lấy ai trút đây chẳng đời bà anh đang ai chẳng rồi đó nhưng chẳng thấy bọn bọn bốn bà dân miền bằng hai chữ các bà là phổ phê chế chế anh đang cứ thả rụ rẽ mà đọc lại chẳng cũng tốt bà tục ở bà này về hãy chia bí xếch chỉ ngư chữ các bà là chẳng chia bà ở chia đúng không bà hãy chia miền vị thi sạc chúng ta chia bà là chia bà đó có thể cả bề ở phía bà này chẳng cứ đắng đắng bà xong bà chạy chung chẳng mô là hết bằng có ở miền chữ ngư chữ các bà là phổ phê này bà xua tại chừng như chưa có bao phổ hình chăng chăng xua đặc cách là đối xài này dây rùm thao vi ở toàn chia thằng sông tầm rong đầu bằng cái nông bà vi ở toàn chia thằng sông hay pa đỏ riêng cai dương thề về là mũi cứ cả là quỳnh mò chừng như chăng chăng bên thằng báo nó sôm bay tại cái nông riêng cai dương tận na mũi cả đâu bà nông ăn nông ấy bạc ăn bạc bay ấy nó cứ đặt trong tay tại vì vô chun đà ao chia ba là chia nó bà bê khá là toàn nghe chia thế bà càng là dương ôi riêng cài dương chẳng dây thả dương bật đầu ở riêng cài dương sạc bị thòm chết nghe thế tòa miên là bọc ấy thì chui bà ớt miên ở quay thì chui thế cầm lăng sạc năng miên ca dư dạo hết có mình ai cục con nộp con ca thơ dàng ná ôi việc sạc bàn khám bè bà chẳng hãy bàn bộ phê chư các bà lý có chê phần này mùi này bánh hà cực nặng khẳng khăn ông chẳng này គ្រោះថ្នាក់បាក់បែកក្រុមខាងក្នុងចឹងដែរគេដែរអាយ៉ាគ្រោះថ្នាក់បាក់បែកក្រុមខាងក្នុងហ្នឹងគេត្រូវការប្រើប្រាស់ពពុះជួសជុលចឹងបាទបានណាដោយផ្នែកមួយនៃឈឺនៃជំងឺហ្នឹងមានឈឺក្បាលអីជាដើមឡើងចឹងគេដែរចឹងជំងឺឈឺក្បាលប្រភេទនេះត្រូវបានបង្កឡើងដោយបញ្ហាចរន្តយ៉ាងការប្រែប្រួលនៅក្នុងខួរក្បាលដែលបង្កឡើងដោយរបួសស្នាមឃើញដែរបាទវាប្រែប្រួលហើយកាលណាអញ្ចឹងវាត្រូវប្រែប្រួលហើយ นะมีระบบสนามនៅក្បាលនៅតាណាតាណីចឹងទៅនៃប្រព័ន្ធខួរក្បាលយើងទាំងមូលហ្នឹងអញ្ចឹងមានការប្រែប្រួលហើយអត់ដូចសភាពដើមទេណាមានការប្រែប្រួលនៅក្នុងខួរក្បាលបង្កឡើងដោយរបួសរបួសកឬរបួសរលាកក្បាលដែលមិនទាន់ជាដាច់ទាំងស្រុងហ្នឹងណាបាទយើងជាទូទៅការណាត់បាត់ឈឺក្បាលយើងនិយាយថាជាដាច់ទាំងស្រុងហ្នឹងយើងនិយាយថាជាអីខ្ញុំនិយាយអញ្ចឹងតាមពិតអត់ទេ we ai miền nấu cá rồi lia anh tính tôi tiền rứa có miền bánh ham mình prok ở đây này khu các bà cho bà dân bà to tiền bà nè vì ở thời tục dân dân gì là dân chìa tạm bất ọt đấy vì ai đừng miền ai đừng miền chẳng hãy ban chỉ ngư ở nắng chia tu tới mình thà rừng các bà lấy từ tận ác cái đó ai nấu mình toán tầng sông tê hãy đo ngày nào để riêng cai dân tập đàm thuyết cướp bê nấu chỉ ngư nó màu quỳnh ai nhầm không và anh chẳng hãy nè xa chuộc bà xa chuộc nè để quạt miền bánh hà របួសក្រុមក្នុងនឹងជួនកាលកើតឡើងទៀតឈឺទៀតហើយប៉ុន្តែបើសិនកើតឡើងទៀតក៏អត់ពិបាកព្យាបាលដែរអត់ពិបាកហើយបើយើងដឹងសាច់រឿងងាយស្រួលព្យាបាលបំផុតដាក់តាមផលិតផលព្យាបាលដែរបាទតាមដែលបទពិសោធន៍របស់ខ្ញុំបាទគឺខ្ញុំថាមិនពិបាកណាបាទអញ្ចឹងការប្រែប្រួលក្នុងគូក្បាលបង្កឡើងដោយរបួសរបួសករបួសលលាក្បាលដែលមិនទាន់ជាដាច់ទាំងស្រុងមានភាពតានតឹងនឹង stress ឬក៏អតិពលរបស់អតិពលរបស់អតិពលបន្ទាប់បន្សំរបស់អសត់បាទអានឹងអាចចឹងដែរអាចថាវាបង្កឡើងដោយ stress ថែមទៀតផងទៅហើយតានតឹងនៅក្នុងអារម្មណ៍ទៀតទៅឬក៏ប្រើថ្នាំអីមួយចំនួនប៉ុន្តែតាមសង្កេតទោះបីមិន stress ក៏ប្រមួយខែជួនកាលប្រមាណឆ្នាំជួនកាលពីរឆ្នាំជួនកាលដល់ដល់4-5ឆ្នាំ10ឆ្នាំក៏មានដែរកើតឡើងមកសាទៀតបាទកើតឡើងមកសាទៀតដែលនាំឲ្យឈឺទោះបីឈឺហ្នឹងមិនខ្លាំងក៏ដោយក៏អាចទៅឈឺដែរណាអញ្ចឹងហើយបានថាមូលហេតុដែលនាំឲ្យឈឺក្បាលនេះគឺវាតកតងនិយាយដោយរួមថាកែប្រែប្រួលនៃប្រព័ន្ធខួរក្បាលខាងក្នុងដោយមានការប៉ះពីរបួសស្នាមហ្នឹងបាទហើយឬក៏យើងអាចនិយាយម្យ៉ាងទៀតថាវាជាមិនទាន់ដាច់ វិជាមិនតាន់ដាច់ណែអញ្ចឹងហើយបានណែពាក់ព័ន្ធនឹងការរបួសស្នាមនេះយើងគួរយល់ណាហើយជាពិសេសគូក្បាលនឹងដំងដែលប្រឈមខ្លាំងជាងគេបាទប្រឈមខ្លាំងគេគឺគូក្បាលនឹងដំង
bà chẳng mua là hai bà co nó bà co rồi buộc cha đấy bà nam cha rồi buộc cha để việc rơ lăng quanh nó về để riêng cai riêng sau này này chẳng dừng bên cá bà pì các bà chẳng tự hay mừng cá quá đắng ngay chúng ta xa hai rồi buộc nam bà đang khăn ngọ toàn chia đại chẳng bàn chơi chia bà thật đấy ta để dạ pê dù bần á đây chìm ngư chư các bà thlop rồi buộc các bà lấy ai cả là bà chỉ người chưa các bà để thọp được bùa nam nâng cao là người dạy về yupana yupana nó chẳng gì là mình ta việc ô và lại và màn bà chưa các bà thọp được bùa nam chỉ tu tới cao là chẳng không dạy về bảy khái tới bốn mươi khái bà chẳng là nó phiền chẳng là nó bận nhạc là có ai chia yu chỉ rằng này dây được lấy thay chỉ người nó về say liên cai dữ bà liên cai dân chấp thế chỉ người chấp rơi là mình bà liên cai dân mình nghe thế chúng ngươi nó mình nghe đi nghe này với ai bắt to đọt bảm cho năm ấy có biết đấy và anh chẳng hãy về si son từ lơ ca thay tuồng sọc của phía bờ dưới chỉ bị say miên ở quấy từ chui bầm pon riêng cài ở đá khu các bà ở đá xa quay quay để đâu say son nó ngồi khăn lạnh quýnh nó ngồi nghe chư ghê anh chẳng ban chỉ ngươi đi bà tam bà bị sau bà chống để nẹ cờ chẳng hãy chư lạnh quýnh đã ta phần lật tập mà chút ấy chia bạn nãy chắp chia nãy bữa nay bây giờ là ở phải chụp tinh đó và phải chụp chụp pi bên chốt đấy tất cả nó bờ dụ bảo khéo mà đó và con này thay chữ ngữ nó mình bảo mê sưu chia ba lê với copy chữ ngữ same và bùa chữ ngữ nó nguyên đăng thao viết sinh nhá rồi bỏ ca để mình toàn xa rứa gọi ca để nấu miên crom nó còn khăn ông tịnh tui tay với ngung nó còn đang bảo toàn chia xa đấy đời dựng đạo tới một chắp chia bà hay chỉ ngư được bùa sanam đó trong ban đặt tiền chỉ rơi rơi ta tam bứt pe để dưng từ tua cáp chia bao lâu một tí pe rơi còn một te hơi cái đây nè à thay nắng à gặp bông à cả lá người được thay nắng cái tinh và lên được bao giờ tập ra chỉ mùi ấu à nó chập chia nè đã tới chập chia một hay là bươn lươn tiệt à đang tam có buồn nó có buồn này cái tập chia bao kinh chăng và là mà đâu dưng chia tu tới dưng khai o lối mà dưng khai o lối dưng hiền chấm nai tinh và lật phong làm bay phía ba chấm mùa sốt nữa dương trái là cận chăng đó bây giờ chỉ ngư nó cắt lăng quýnh nhà nó bằng sway và rô nè nè cái lát đó rô ở chất để nạp xin lấy nó bằng nè chế tập bảo chồng trong YouTube anh chẳng tờ rồi có đăng tam kê tam ai anh chẳng tờ và tam có buồn khả nạn nó kê bà tăng bì dương của phụng hợp phía ba nó chạp chia hơi mình nghe cao tiệt mình nghe cao bà chẳng chư các bà thọp được bùa sanam chỉ tu tới cả lớn chẳng khả năng để dạy bấy từ một mùi khẻ nè bần to bị chia sạt bời đại dương vậy thì chia sạt bời nè bần tới bề khắc có ai cả lớn để dạy bề du chuyển đi có miến à say cho lớn mà đúng mà đẹp nè nè khắc là hốt đón mà sanam pi sanam mà rất có du chuyển đi có miến đây và say lừa riêng cai à đang bệnh dễ chậm từ nè và riêng cai đang được dùng dễ chẳng tha bờ sân khả năng cả này riêng cai nó về đâu là o bà vì riêng cài đang thay toàn bản lõ vì anh nghe chư lần quá vậy nè bà mình chắc ai chư lần quên tiền này chứ nè chỉ người đang kích sau phát đấy mà rồi này nè đặt bạc bia nó cứ đặt kích ở phát đấy nên chư lần quên bà bảo ta bảo từ sau đằng bà chắc là đi chỉ người chư các bà nè để bỏ bỏ bốn cua tại xoay nhốt cua để nhốt hơi bà sân miền bằng hai chân dù bỏ trong bát cua tại pra phía ba là hơi đúng không? Dù bỏ phim bản và công túc và mình tha rương rốt bùa xin nam có ba là thế tụ bây rốt bùa bắt bay khẳng khăn ông ấy cái đó ấy đôi ngày muốn đi miền ở tệ cho anh dưỡng bạc lâu quạt xảy phóng đã quạt bạc lâu của thân ạ và quẹt khát hơi và nó đôi vừa toàn chía và mán đôi cho bốn khai đã hơi và to ăn to ấy sóc bạch giang ấy nó gồm toàn bà làm toàn chia xa bà à lâu khơi pra ban một chút ở lúc bà xa bà xa có thả bà đôi chừa mẹ rõ môi đôi hiện đá vì muốn nói để đã đôi chừ à lâu còn bà lâu một chút tiền này nhưng ta chẳng tích có bay khai này nằm bay ở pra chuộp lọp ấy là quay đá ấy bà xa chả là lâu mình chẳng thấy bà thả bùa xa nam bạc bay tụ bay quẹt cắt hơi to ăn hơi cái đó có cái trâu pra đó là nâng bộ thoa mặt đá à quay quay trong bán chú chú lời riêng cài có phần nó bà dân riêng cài nâng việc khóa xa để chết chỉnh chấm riêng cài nâng có ọt mên sầm mặt đập hiếp cực quan con ca
chu chu đây vì miền đấy vẫn còn là tham mà rồi chẳng sự mặt phía biết thấm sai sắp hạ sắp phía rồi chẳng à cầm lăng sát thắng với ở toàn ban cầm đặt chẳng nơi đại trừ chẳng hay chẳng nơi tại toàn độc chẳng chẳng bạn kia trâu chùm núi nữa à đừng dễ bưởng ăn ăn bạc ăn để tàu vẹt cát rồi có buộc crom khăn ông nó cái tàu prai đại khá đây ba bẩm chẳng nghe thế nghe chia đấy và tục ở riêng cài dương chia bà được luôn ai nhưng đằng chạm nó bố dương từ tuôn tiên là hà về một group họ và xa là chia tiền châm nó không hà với ở group và dương ở trừ phóng mình group bao giờ mòm nhẹ trừ tiền đâu và chẳng hãy bàn thật tiềm tiền đấy rồi biết chia ba này chủng ngư rồi buộc nam của các bà nắng cả rồi nay để chư khăng cái thảo prà tham thì đây bởi sân không cả nay chư tham cứ chư khăng nó cứ kích mình phân bị cả prà tham này và nay đối ban bị vô chẳng cả prà tham vừa còn là thà công ao việc chư pe đi vừa còn là vẫn nâng để công ao chư khăng pe à quay để dân cua thưa bà cua thưa nó prà lật được phong บ่ปราปราผลิตผลนั้นฉับชีนะដាក់ទៅបើកផ្លូវឈាមខ្លះទៅហើយបំពន់គួរក្បាលជួសជុលលលាកហ្នឹងទៅណាប្រើតែផលិតផលហ្នឹងពីរ5មុខហ្នឹងទៅដាក់ឈាបបាត់ហើយបាទ5មុខហ្នឹងມັນពិបាកទេដែលការឈាបបាល់ជំងឺប្រភេទគេហៅថារបួសគួរក្បាលនេះងាយស្រួលរបួសស្នាមដែលប៉ះទង្គិចហើយឈាឲ្យកើតឡើងវិញឈឺក្បាលឡើងវិញហ្នឹង អានឹងដាក់តបលិទ្ធផលជាបាត់ហើយអត់ប្របាកទេណាអញ្ចឹងបងបងប្អូនអាចអញ្ជើញណាមានជំនឿជឿជាក់ណាហើយបើមានបងប្អូនកូនចៅដែលគាត់មានបញ្ហារបួសស្នាមអីគួរក្បាលអីមិនទាន់ជាអីសូមអញ្ជើញមករកក្រុមហ៊ុន EBC ចុះដែលខ្ញុំបាទជាតំណាងក៏ដូចជាមានប័ណ្ណពិសោធន៍ក្នុងការព្យាបាលយូរឆ្នាំនេះគឺថាមានជំនឿជឿជាក់គ្រប់គ្រាន់ក្នុងការជួយបាទមានជំនឿជឿជាក់តេតងមកលេខទូរស័ព្ទ 3-4 ប្រព័ន្ធហ្នឹងទៅបាទលេខទូរស័ព្ទនោះហ្នឹងមានស្រាប់ហើយបាទហើយចង់ចេះចង់ដឹងណាអាចទំនាក់ទំនងតាមpage EBC ពលិសុខភាពហ្នឹងក៏បានណា message មកឬក៏ SMS ចូលមកបាទហើយចង់ចេះចង់ដឹងផ្នែកខាងសុខភាពហ្នឹងក៏ចូលទៅក្នុង YouTube channel ទៅណាអញ្ជើញទស្សនាខ្សែវីដេអូដោយវាយពាក្យ EBC ពលិសុខភាព EBC ជាភាសាអង់គ្លេសដកគ្នាទៅពលិសុខភាពទៅហើយអញ្ជើញទស្សនា bà vui hơi nè bong bong bồn bồn chẳng che chẳng đăng chơi nè đầm bay từ tổ bàn phật giáo phải này sốc cấp hiệp nên cứ thả có che ai nè che bà nơi hãy có che đăng bị bánh hạt sốc cấp sinh sinh bà chân bờ thiên là bớt tệ tôn chư các bà đời sao là bùa nam các bà nên cứ thả clay phần này ai nhé mình miền ở quay chia ra anh tê vì bù chư các bà dựng đăng ấy bộ phết chia ra dáng còn là thành lược mau lùng ắt mui mui đầm bay ở bong bong bồn bồn bàn chỉ điệp bà chân ai tầm nẹt tầm nôn nè bờ sân là miền bánh hạt ឈ្មោះក្បាលបែបរបួសស្នាមក្បាលឬក៏របួសស្នាមកន្លែងផ្សេងណាក៏ដោយមិនថារឿងក្បាលឲ្យតែឈឺឡើងវិញអញ្ជើញមករកក្រុមហ៊ុន EBC បាទផលិតផលមានអ្វីៗមានទាំងអស់បាទអញ្ចឹងខ្ញុំបាទសូមជម្រាបលាប៉ុណ្ណឹងជួបគ្នានៅប្រធានបទក្រោយៗទៀតកុំភ្លេច ជួយ share video តគ្នាផងដើម្បីឲ្យបងៗប្អូនៗដទៃហ្នឹងគាត់ចេះគាត់ដឹងដែរបាទសូមអរគុណសូមជម្រាបលាបាទ